ومن والاه. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أما بعد، pujoe beserta syukur Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, sunggoh geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Kareuna Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Otomatis geutanyoe pih hana. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu geuboh nan iman, itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi geutanyoe, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan, barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan. Bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Seulaweuet teuiréng saleuem, saban sabe hana pri-pri. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée banbandum, Abu Walid, Abi, Abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid di Sungai Pauh beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh aparat desanya, lorong, LKMD-nya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa nyang ka hadir, juga kepada panitia dakwah, dan juga kepada na lôn tuan deungoe bunoe na ureuëng meuhajat sang dakwah malam nyoe geupeugah. Mungkin na agaknya i luwa nanggroe, hajat geupeuduek dakwah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe geutanyoe teumasok dalam dakwah aneh. Aneh dakwah. Meunoe aneh dakwah, biasa geutanyoe di Aceh tapeugét dakwah berkaitan deungon buleuen. Buleuen nyang menyangkut deungon sejarah. Meusi Maulud, otomatis geutanyoe tadakwah cerita teuntang lahir Nabi, wafat Nabi, atau perjuangan yang menyangkut deungon akhlak Nabi. Alèh nyan biasa habéh Maulud, na, lheueh Maulud na Isra dan Mi'raj. Pasti dakwah geutanyoe berkaitan deungon jak cok seumayang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Alèh nyan biasa lom geutanyoe tapeugét dakwah Muharram. Muharram nyan menyangkut deungon hijrah Nabi. Berangkat Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah. Alèh nyan biasa lom dakwah geutanyoe Nisfu Sya'ban. Otomatis geutanyoe tacerita teuntang Nisfu Sya'ban. Meunyoe lam Ramadan, otomatis dakwah geutanyoe menyangkut deungon nuzul Quran atau berkaitan deungon Lailatul Qadar dan sebagainya. Tapi dakwah malam nyoe geutanyoe nyoe taneuk peugah keu Maulud treb that mantong. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, hana mungkin ka kon buleuen droe. Taneuk peugah keu hijrah Nabi, Muharram, Abi Uroe Raya Haji keudeh. Nyoe taneuk peugah keu puasa, ai tanyoe ka uroe raya. Nyoe keuh hana tateupeue peugah, nyoe hana meunyangkot sapeue. Taneuk peugah masalah teut bolu ngon keukarah nyan pih ka habéh. Puta teuma dakwah nyoe keuh hana meupeue. Lam hana meupeue dakwah nyoe takot lagée lagu Johnny Iskandar jameun. Ikheun lé Johnny Iskandar, "Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan." Daripada kawin beneran ni peugah, nyan kawin-kawinan. Bah sampai iboh nan lagu judul-judulan karena hana meupeue judul. Tanyoe dakwah tanyoe malam nyoe pih alamat dakwah la dakwah judul-judulan. Sehingga bék hana meupeue boh nan, boh teuk nan malam nyoe sebagaimana geukheun lé protokol, dakwah tanyoe malam nyoe judul jih halal bihalal. Halal bihalal nyan nyang na di Arab. Di Arab nyan watée tajak mubloe meusti takheun tatanyong, "Ya akhi, kam rial?" Hai syara lôn padum péng. Ijaweueb lé awak Arab, "10 rial," 10 rial. 10 rial nyan nyoe basa tanyoe 35 ribée. Talakée bak jih 5 rial, 5 rial tapeugah siteungoh talakée. Ha, iseuôt lé awak Arab, halal ipeugah. Nyan meunyoe halal, berarti halal, halal tatanyong, halal iseuôt jeuet cok, nyan halal bihalal. Na sipeue teuk di Arab, halal bil haram. Tatanyong halal, haram iseuôt, hanjeuet, nyan hanjeuet cok. Berarti halal bil haram. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Keubanyakan uroe nyoe ituléh watée uroe raya, tuléh meulalui WA, meulalui Facebook, ureuëng di inbox, meulalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Seubahagian ureuëng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, nyan arti jih. Watée takheun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyang kon hana tupéh ngok. Saban lagée tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teumakna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na teupéh makna? Hana, makna ngon ayat meukleh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureuëng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureuëng beuet, isim mausul meuhajat kepada silat dan aid. Jadi aid nyoe saboh zamir nyang kembali kepada mausul. Zamir nyang ikembali makna u likot. Meusi meunoe contoh. Tameuseulaweuet, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, alaihi, alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera, rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureuëng watée meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun, irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, zamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab, tarji, harap-harap. Mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna inan, kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum, nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aid geuboh nan kembali. Ho kembali? Kembali kepada fitrah. Peue fitrah nyan? Suci. Ya, nyang keujeuet ipeugah lé awak nyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa, nyan kembali gobnyan kepada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb geutanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngak suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngak geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat yang pertama kadang tuboh hana suci. Yang kedua, harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuëk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, rôk jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuëk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuëk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab, padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuëk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang nyang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe, han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngat kutueng doa, fassin batnika minal haram. Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah, Tuhanku, lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn. Keuneuk jak haji kali nyoe lôn." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutrom mujungkat aki u langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u Tanoh Suci. Nyan buet kan? Pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem, Teungku. Ka? Oh, lé bah, ho ka ureueng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BU dah. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda nyang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh pruet ubé raya meudoa tu ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi nyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ha, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, meunan, na kan? Ha, beda, beda, Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh bak geuchik, hana teupeue pajoh, pi eungkôt panggang na, udeueng ubé raya, sie kaméng na kan, ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita bak geuchik, tantang meusie kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak pak geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa, tanyoe eungkôt-eungkôt masin na. Ha, teupeue. Untung hana ureueng peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teucroh. Nyoe geucroh silop Swallow ka hana teuho jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan, Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa, nanti tapeugah halal bihalal. Nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawo-cawo ju. Soe nyang mumang, mumang. Lagée pajoh khanduri bak rumoh pak geuchik meunoe, ha, teupeue meucok pih, han keu meunan. Ka? Meunyoe meunan, Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera lé Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe nyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watée nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih, Teungku. Nyoe meunyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadhan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureueng nyang mustajabah doa, doa ureueng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureueng chik keu aneuk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureueng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn meupeugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureueng geumeudoa teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureueng-ureueng nyan contoh meunoe. Bék karu nyak. Hai, aneuk miet, nyak. Halo. Shh. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut lé. Neu mustajabah doa. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe Teungku kan ka meuhi rot ujeuen rintik-rintik kan? Ha, meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe, nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe dih. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, teuh pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan, doa gobnyan. Boleh jadi na ureuëng malam nyoe saat nyoe neuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, gobnyan-gobnyan geujak jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak jak gobnyan, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, i covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan tu'oh geutakhé? Treb tameudoa jinoe Teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Toh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Paoh lahé aneuëk geuh agam. Geuthat treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé mai, "Aneuëk e, kah beumalem, aneuëk e, beumalem keu aneuëk meutuwah." Ék malem laju? Han kan? Ban lahé pane malem laju. Meunyoe ban syab geumeudoa meusi mustajabah ju, "Ya Allah, beumalem keu." Paih lahé uroe Hamé, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Ternyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuëk lôn beumalem." Rupanya han malem laju, pajan malem. Geucok aneuëk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blaih deh keudeh. U blang blaih deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blaih deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di masjid, sanggob jeuet keu imum di masjid, ipeugét dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malem. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa, 30 thon, umu 30 barô ma, aneuëk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn beumalem, beumalem, beumalem." Talakée ju, hana malem, geutueng doa tanyoe, hana aneuëk teuh, ma aneuëk tanyoe meuninggai, hana malem aneuëk, malem cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah doa bék remeh doa, meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Alheuh nyan doa Teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan Teungku. Nyan, syarat bak meudoa nyan Teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala Teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah, nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Nan tu'oh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana peugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "wa nawwir qulubana." Ya, oh, alheuh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuëk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh peureulée peurumoh beusaleh, a'tini zaujati shalihah, ya Allah. Oh peureulée, ya Allah, aneuëk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa dzurriyyatina, zurriyat, aneuëk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuk miet muda Sungai Pauh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Pauh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Pauh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Pauh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyan bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu até tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab, dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, taeu bak mata, nyan biasa jodoh. Ya, meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue teungku, hana jodoh. Ya, meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup watée kueu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Yang kedua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama nyan, nyan nam han geutuboh. Meusti geubi peuet, empat pet. Beu limong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, ahli nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy geuh nyan. Ha, moto Kijang Innova geujok Pajero han geutueng nyan. Ahli nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak beu pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô Tuhan. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci geuba keudeh. Maka troh keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, Teungku, bak geupeuduek sagai hana meuhok. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusom péng nyan lai luweue kolor. Lai luweue kolor geubalot-balot lam luweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusom keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u tanoh suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beugleh, tuboh beugleh. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka gleh, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, Sebenarnya makna maaf memaafkan nyang beutôi nyang keu lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal biha. Nan deungoe lé mantong. Bék karuek, bék karuek. Hai, lalu peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah baroe biôk na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng lé Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi." Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa wateuh keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Sigoe teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh nyoe, kapreh. Ka eu trok malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beu keuteungeut ya Allah. Laéh laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuk. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan Ironimi ka siap, ya. Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya Teungku watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, yak tajak keudeh yak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." "Man pat rumoh raja Arab, keu that jai rumoh raja Arab?" "Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku." Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka ikheun. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jih geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Yak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée that nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh keunan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia ka deh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe? Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh deh Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun watée meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang habéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watée geupeugah keudai na Langsa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah oke. Ha, dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet, cit kaca nyang peuleumah, kaca lo droe geuh. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, kan? I Malaysia Teungku hana ipakai bahasa toilet. Lôn watée lôn jak seumayang sigoe i Kuala Lumpur Teungku, watée lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas Teungku. Ha, tatanyong tandas, tandas mana? Itu nyoe ju tandas. Tajak tandas rupanya WC Teungku. Ha, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawoe tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Man meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh uroe jih jameun cit krueng keu. Neujak krueng cut siat. Nyang geutanyoe nyoe na krueng cut i likot nyan bèk tapeuleumah krueng raya jih Teungku. Ya, cit kakoh éh. Atau bahasa awai that cit kakoh. Pat kakoh geukheun. Ya, kakoh. Ya, uroe nyoe tanyoe ka pakai bahasa Inggris. Igob i Malaysia, mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Ha, ni kan le nyang bahasa meunan. Di Aceh Teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Tanyoe ka lheueh tapakai bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe Teungku na ureuëng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureuëng teuk lam cam. Peugah lé ureuëng, "Man tanyoe kiban jangan bèk tabeulajar bahasa Indonesia Teungku. Tanyoe ka ureuëng Aceh, ureuëng nyoe teupeue bahasa." Alah Teungku nyan. Macam lah ureuëng peugah kan. Nyan, tadeungoe. Nyan meurumpok jih, beuhe jih bak komen sagai, ente meurumpok ngon kèe meujeuet han. Dak meudeh kon bak lôn jak peugah. Ha, bak komen, nyan kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagèe contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, keunan. Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atawa Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyan watèe geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai teuntèe, teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikul lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sipeuteuk gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureuëng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad. Teutroh bak ureuëng Aceh, Aleuhat. Nan ureuëng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutroh bak ureuëng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông, neujak daerah lôn empat blah nan meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureuëng kon Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupleue. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua bahasa Arab. Teutroh bak ureuëng Aceh silanyan. Meupleue. Meunyoe meunan gotong royong teutroh bak ureuëng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan ideh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan meuseuraya. Jadi di Aceh na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureuëng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureuëng Aceh teungku galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureuëng Aceh awai nyoe, ureuëng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u ban?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ié geuba bu kai meu-u teungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh teungku. Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum? Ikoh ilhô padé ramé-ramé ta geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meupeu-upah jameun teungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong mantong, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe dah peugah jauh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka teunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak keumurui, jak keurui padé, ya. ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum, nyan ban jameun Teungku. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilée inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakée meu'ah bak Pak Geuchik, Pak Geuchik. Neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikée nyang watée peuék Pak Geuchik watée neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikée, watée dudoe nyang teunak pih ikée, ikée rab, meukuboh-kuboh ya bah teunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, kah peubuet mat laén. Ha, watée meukeue ikée, toh rukok saboh bungkôh, watée meulikot ikée, cit lagée rinso teubiet lam babah ka teunak ikée. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bék neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bék lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakée meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé, jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagée haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi, jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prét, geuba macam-macam lah, boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagée haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Mbak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu guni, guni sagai raya breueh dua aré dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kée cit sapeue ata na. Ikée 20 malam kudong-kudong kumeuterawéh han sapeue na. Meunan. Bék ka curiga, nyang keuhom Teungku Imum, ya, lakée meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudeh bak pimpinan dayah na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk na jak mumat jaroe jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureueng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureueng Sungai Pauh geujak keudeh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Panton Labu. Lheueh nyan jak bak gurée, teupat gurée teuh. Na gurée Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurée silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah deh, jak blang blah deh, nyang blah deh blang, jak blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Teuneuk woe teuk sab, lé jok seudeukah, mantap eu sab tabuka amplop. Alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm batuk lom uma, iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeu'ah lôn gurée, beuridha neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét-gét. Ijok teuseudekah, ban buka amplop 5.000 jok. Arak-arak tasilak ija krong. Hamu tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lom gaji na sayang tu. Geutôi lé ureuëng, "Oh, teungku lagée nyan rahakai geuh." Hai, aci neupike meu. 100.000 sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100.000. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100.000 ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bék neupike le ngon péng 100.000. Kôb hék seumeubeuet ku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe nyoe cukup hék lom na seumeubeuet ku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah na seumeubeuet ku. Teungoh ipeugah bak rhem. Tabatok meusigoe mandum seungab ku nyang ka rayeuk, ape-ape leuen. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong ka rui nyoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyan siat. Kôb hék nunggu. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Pauh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah-ayah na peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak ayah ngon mai, taduek ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that 5.000. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30 ribèe, meunyoe 1000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe sibuleuen 5000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5000, 20 malam 10.000, meunyoe 30 malam 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1000 simalam keu teungku, 1000. Tacok péng 1000 tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek taneuk jak jép, peue kupi uroe nyoe nyang na 1000 lôn nyang barô neupeuta, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajép, ma ék tajeuet aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku, nyang empat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Ini keu mak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk ni kok bangai. Nyan le akai droe aneuk. Ma Abu Nawa droe aneuk nyan. Ya, meunan. Nyang khuet droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10.000 geulakèe bèk tapike keu 10.000. Teuh na péng 20 ka ba ju aneuk meutuwah. Teuh le-le péng iwoe i laôt yah na péng nyang pat aneuk 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok ju, peue kadang péng-péng ka jok ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe laôt na eungkôt empat eungkôt ka tijik aneuk meutuwah. Na bieng empat ka ba bieng keu teungku meunyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuwah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo empat boh limo sira ka jak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Geuh nyan pih na aneuk eunteuk asoe geupajoh geuh nyan aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan uroe raya sigoe-goe empat ija krong aneuk meutuwah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija-ija teuleukom empat ka ba keu teungku, iseuôt lé aneuk miet. Teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah, kon peurumoh geuh nyan. Ha, meunyoe lagèe nyan, ék tamubuet nunggu. Ha, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie meulimong boh ka ba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék tamubuet, tamubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan, tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10.000 sibuleuen, yum meudoa lom, beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10.000 nyan, péng minyeuk hinan, péng ie pam hinan, geuh bubong balèe geuh hinan. Ngon 10.000 nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até ku meulimong tu. Jameun hom lah sabe-sabe susah. Dum nyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kok hék, gue model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék dah peugah hana deungoe. Ya, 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 ya. Nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awak nyan. Tanyoe pih ka deungoe. Nyan taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla tu. Tajak tapéh balèe, dari jak ureueng musu, "Peue ka iem lom, ka kheun laju." Mata ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Mujikheun, putai kheun hom. Tacok kayèe taék keunan tadayak puam tapéh balèe, puta ka kheun. Seungap. Iem saboh balèe seungap. Tadudoe taék, tageudam-geudam balèe, peue ka iem lom, ma keu ka kheun laju. Ikheun lom, tajak, saboh taeu lam kawan, tatanyong teuk pat. Mulai tiek ilop Quran, nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, nungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, nungku ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Ipat nyang beutôi nyoe. Tadudoe ikheun, hana lé nungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit, Quran pih Quran gob jih. Teutanyoe takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseuk, ka lheueh taato rapi deh, ka isiseuk jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat nungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun takheun, hanjeuet keu nungku ipeugah. Dudoe ka tapeurunoe jika hék di inan ka kheun jungö. Tabeudôh tajak u laén, ka musu deh, "Teungku, ka icok Quran lôn." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka iwiet puréh lôn." "Bèk kawiet puréh gob." Tu'ôt blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lah ingon kok kheng itoe nggu. Iseuôt lé awak toh, meunyoe peureulée beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk nyoe. Nah, nyoe. Kok kheng itoh geunteut, iseuôt meunyoe peureulée mangat toh keudroe iseuôt. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun sampai keu neuheun dah sempat. Imusu blah ranoe hék, teukan mangat kok hék mi, oh, kali tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulée beukaya, sang maté deuh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Kutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang tagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kée peubeuet jameun. That jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh roh jih, oma, tai eu droe keumunong sujud, teungku, teungku, uroe nyoe ka na lakoe kée na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya ti Tuhan duda ngku. Nyan tu pike-pike teuk seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagée nyoe. Oh ma, 10 goe mangat noe. Nyoe mangat that meunoe. Lagée nyoe, hai tajak tapajoh mangat kan? Ha, kita nyoe jak bak rumoh Pak Bicik si kaméng na dumpul, man seumeubeuet jameun pandai si kaméng lheueh kot masen kon taék ju ngon miak meurusan. Sakét ulée teuh jih pih sadub ngon tajép oskadon ngku. Lagée keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagée nyoe kok mangat that pulang dakwah neu lagée nyoe. Hai tadong talakée kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah hai lôn jak Pak Geuchik meunyoe yuba moto neujak tueng jih, siap Pak Geuchik droe neujak tueng. Neuintat jih bereh nunggu jép kupi lheueh dakwah tu ideh Kuala Langsa di mui pusong bijék nunggu. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat ai keunoe, na intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan. Tapi waktu seumeubeuet lagée haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét ié. Iya apa teungku sakét ié? Nyan kan, jameun. I dayah di lôn peuapai aneuk miet meunoe. Sali il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu, alimun wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureuëng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureuëng malém geupajoh mangat, ureuëng bangsat duek di dapu. Ka nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimoe ibeuet. Ah, sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Kan? Enteuk ya pai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, mapai. Ih, mapai ju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nya ya pai. Meukrek-krek igoe. Nyang paih meunyoe na yah hai tacok ulée jih ngon ulée yah hai tantuk. Cok aneuk neuh. 10.000 beumalém beujeuet keu Abu Pé Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Ha, neuh, kop jra teuh. Ipeugah teungku, sakét ié, hai apai lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watée itreun teungku sab, itreun nyan kan ilakée idin ya toh ié. Nyan siteungoh jeuem teungku hana ié. Putai peugah toh ié siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Punoh ié dalam. Wan tajak, tanyoe, tageureuhem icok tupi bluk itu, urui plueng ié teubalée. Dudoe meutreun teuk ié lam tupi ngon ka punoh keunoe bulut bajée-bajée. Taiduek sampéng ta-eu teuk jitingat, teupakon bulut aneuk nyoe, peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah nggoi peugah. Takheun jak woe keudeh, kok seunang até jak woe jun. Igob lheueh asa barô woe jih poh siteungoh lhée, poh lhée ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut jak woe jih. Singoh ijak lom, ata thot lom, nunggu akai thot, itu nyang pih peungalaman kana. Bai peugah lom, inoe peugah lom, "Teungku, sakét ié." Tingat, geuhnyoe inoe maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh, leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet, ka bulut ija. Ban buleut ija ka buleut ngon-ngon ni. Teungku ka itong nyan, Teungku ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong nyan lam ija. Hana fitran itu. Ka beudôh laju keudeh kajak, iplueng keunoe bèk keunan kajak, ijak keudeh bèk keunan. Abéh meusaboh balèe, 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 pih ata Rahman, dum meusaboh balèe ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseu ié, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ié tarah balèe lom. Man, ié akai aneuk nyoe. Nyan meugah bak ma lom. Teungku nyang kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét ié han geubri treun. Maka itroh ié lé ija krông, padahai kali peungeut teubarang. Ha, neupeugah tiep brok akai Teungku, nyang trok bak ayat nyan, Teungku-teungku ka hana geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai nyoe jinoe roh peugah, jameun roh peugah cit. Bak kupike beu-ikhlas, beu-ikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe Teungku. Mangat that dakwah. Kan watèe neutée. Tapi meunoe jih Teungku na berpendapat, roh ureueng mukmin, roh ureueng mukmin nyoe na watèe-watèe tertentu geulakèe idin bak Allah geujak saweue rumoh, nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh? Geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun, na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na pernah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureueng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Han geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bèk peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureueng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudang, ban geudong bak pintoe seunang até. Ayah geutanyoe woe, ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe. Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah. Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba." Neupeugöt, ya Allah, pahala ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin, hadiyatan, beujeuet keu hadiah, balighatan, beuneusampaikan, ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureueng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureueng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin, aneuk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi, rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah Teungku nyang woe Panton, bak Abu Panton. Alheuh nyan saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe Teungku nyan tak bladeh blang kon blang bladeh. Meugrong-grong keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh balah Facebook keudroe. Teungoh balah IG keudroe. Salah-salah cit teungoh main chip inan keudroe. Ikhém lé geunek droe langsung ki, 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 ki. Teungoh peukhém-peukhém nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh main chip nunggu. Ya, tapi na ureueng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat Teungku singoh. Meureumpok ngon roh laén, nyan na geupeugah meunan Teungku. Jadi roh ngon roh nyoe Teungku lagèe masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureueng nyang sampai ipeuleumah lumpo bak ayah yue kueh kubu keunan, yue pinah kubu, han ék itheun ipeugah na ureueng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe, ipeuleumah lumpo bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureueng hana gèt Teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagèe tanyoe udeb peureuseh bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureueng i sampéng rumoh blah ranan Teungku, i gobnyan lam rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tapaké, ék tadeungoe ureueng paké sampéng blah nan. Memang hana meuurusan ngon lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cri lé, tabuka jendela lé kon lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai luwa, lé pingan, tring lé, puang, puh, kimak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang keu kan tapeubloe rumoh-rumoh tajak u laén kan. Nah, tanyoe hana tapaké, tapi gob paké sampéng han ék tatheun. Ureueng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé, beuna ulama saboh lam kawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureueng baca Quran lam kubu nyan, ureueng-ureueng laén rahmat ju mandum nyan meunan. Nyang keujeuet nampak bèk tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureueng meu'en chip, nya awak bloe buntut, nyan tapeugah saboh bom, awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teungku imum lagèe nyan kan? Ban soe meulinggai tadi nyang Teungku Imum? Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucék Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bék bak kubu nyoe, kubu jih, awaknyan laén. Keulompok laén. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip, soe meulinggai Teungku Imum? Alah agen chip. Nyang agen chip nyan bék tanom linteung tapeudong ju saboh. Aku huruek bulat ju meunan tagleng ju meunan. Bék gabuek that. Tanyong lé ureuëng peue jeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Tu nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapulai nan, tiep uroe tasiram-siram kadang timoh tu. Ai tapike lé, hana teu'ong peugah pilih ni. Nah, mantong nyang gét-gét na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gét nyan Isya pih na bak majeulis taklim, nyan baru keudeh tepat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureuëng dong-dong, lewat lé ureuëng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyang ureuëng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah adeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah adeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet. Peue lom meunyoe na ureuëng beuet hinan tateumiyueb? Kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi Teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang hai tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bék neupuwoe manyét lôn, neupeugah mantong gampông, Teungku Wahid ka meulinggai. Hana payah puwoe, manyét-manyét bék puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siapa geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bék neupuwoe. Lôn hinan neuteumiyueb, meunyoe jeuet teumiyueb, teumiyueb lam dayah hinan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi hinan, Abi Usman Basyah, gurée lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet teumiyueb inan, meunyoe han jeuet teumiyueb inan, kée neupuwoe. Nyoe jak teumiyueb-teumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awaknyan bék kée, kée gak gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugét paih sampéng kuburan. Gét inan kée daripada inoe hai ku. Pi meunyoe jeuet teumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue Teungku? Ya, ilôn meunoe akai ku. Sebab tanyoe hebat tanyoe Teungku kon ngon hebat droe teuh ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh beuhe gob. Meusti lakée meuáh contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe karena na Kapolsek. Nah, maka watée meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan iji ya keu komandan. Di Kapolsek ya keu Kapolres ngku, Kapolres. Beuhe kan beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utoh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob ngku. Aci neu contoh tanyoe meusti gét ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, teungku beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulée meusti lagée supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring laju, sira api beurangkat, truap, foto ju tiga, tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek. Ih, jeuet that Kapolsek. Nyan supir ngon, padahai hana teupeue pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, ui, Kapolda hana dalam, moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideh Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakée timbak Kapolsek, padahai meubeudé tan jih, supir. I Kapolsek siap. Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih tiga, lôn dakwah i Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah uroe nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod uroe nyan, lôn woe di teungoh malam. Watée woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyang daerah marinir-marinir Stabat. Ah, ka trok keunoe, meusweeping tu. Watée sweeping keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakai sabuk Teungku Akhi. Ah, Teungku Akhi teungeut geuh hana pakai sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lalu pura-pura teungeut geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom awak Medan nyan. Jih pih hana pakai sabuk teungeut. Iseutop tulông lé polisi, ujong-ujong ilakée péng 250 ribée. Alasan gak pakai sabuk. Watée treun jak teuh bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakit perut." Peue sakét pruet geuh nyan hana pakai sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuh iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureuëng ubé raya ilôn langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awaknyan péng 250 ilakée. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ipereksa, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lewat awak Kapolda jitreun ureuëng ubé raya pakai bajée jaket, itamong meujidot teuh polisi mandum inan. Jidot polisi jikheun, "Mok, mok bila ku kau tilang." Tendang kau, kurang ajar kau, idot mah. Iblih nyan beudé ilong kupike jadeh, pakai meunyoe pakai kah hana kutoh jak langsung. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe bang kuakhi. Ha, nyoe gaya hana kan tantang tuléh lôn teuh nyang bak nyoe cerita. Rupanya watèe itu mobil aku kau bilang, "Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka ijok-jok ka tulông dapat beurangkat-beurangkat, hana jadi lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, siapa jih, sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Nggak tahu kami." "Ayo beurangkat aja, Pak, beurangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurèe, mulia geutanyoe karena na gurèe, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng tok. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintèe Nabi kan? Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku kan? Ah, Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe Teungku. Saidina Umar. Jadi Umar Ali nyoe sampai ureueng nyoe kan na geular droe maséng-maséng, na nyang geular rimueng Allah bahasa nyoe. Saidina Ali itu memang lagèe rimueng Allah kan. Saidina Umar beuhe ureueng nyoe laén-laén Teungku. Beuhe ureueng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureueng. Saidina Umar kan carông cit Teungku. Saidina Ali cukup kha Teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe Teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe Teungku, ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureueng meu'en chip lam keudè, meusi. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam geupèh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom Teungku. Ya, meunan taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureueng Teungku geuplè minyeuk teuh keudè lom sigoe teuk. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureueng nyang tanom aneuk geuudeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuk geucukôp tari geuh, geukueh uruek, geupeulop aneuk geuh lam uruek, geutanom aju. Iklik aneuk meukri-kri Teungku. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geucukôp, geutanom aju. Nyan ban kha Saidina Umar Teungku. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watèe nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bèk salah lôn tuan, lheueh Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal cit Umar geumeudoa, "Ya Allah Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi Teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watèe Teungku geumeudoa bak Allah. "Ya Allah, ureueng nyoe kan kasyaf Teungku. Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyan artinya deuh geukalon nyang akan terjadi, puta nyang akan terjadi geuteupeue." Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi ya Allah Tuhanku beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakèe doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watèe meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagèe i donya nyoe, kram-krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watèe meuninggai Saidina Umar Teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe Teungku, nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Ah, Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Ah, meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumiké peue ta geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua kiban geutanyong? Hah? "Wa man nabiyuka, soe nabi keuh?" Bak Nabi Muhammad dia. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, "Hana katusoe lôn kah?" Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue katanyong Meukah pih jeuet bak lôn, sot Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka," kah bak lôn jeuet, sot. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya, gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi, Teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat, Teungku. Dak basa geutanyong meunoe kheun. Nyan katanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu kui sampéng nabi. Lôn ureuëng jak sajan nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet ro darah nabi. Sineuk bulée nabi teubat nyawöng kui lôn. Mantong katanyong soe nabi? Matrét malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia kutanyong golom na keujadian lagée nyoe. Liak lapor bak Allah, "Ya Allah, puta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta, meutriliun manusia kutanyong, kalon peureunah beungéh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, matrét ku. Puta idhôt, watée kutanyong soe nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt nyoe. Soe katanyong nyoe basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe geukheun lé Allah, kah pih keunan, ka ho laén kajak keudeh katanyong. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureuëng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, engku sahabat Nabi lah. Saidina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilôn pakon meuninggai lôn nyang meuninggai Sungai Poh, lôn yue tanom lam Darul Huda sampéng Abi, ilôn nyan rencana. Teukeudeh, "Man rabbuka?" Abi, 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 abi. Nya, ilôn nyan. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lôn, nyoe tanom inan laén thok nyang mang tanyong inan bak kubu nyan ro ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Kutanyong nyan, nyan ro kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geutôi malaikat nyan ka hék kupoh jih nyoe rencana keuneuk poh ka. Ho kujak keh? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk na arwah-arwah Teungku geuwoe watée malam Jumat, geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watée meusi malam Jumat, uroe Jumat ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, meugeu sab, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagée ureuëng woe mulod. Geutanyong, "Oma na? Le bahan, eh? Le tijik-tijik, eh?" Geuseuôt lé ureuëng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Atai ijok lé aneuëk nyoe Yasin, atai baca beuklam. Nyoe aneuëk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, atai woe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, atai bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Atai kirém lé aneuëk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, atai bak inong awai. Kai meukawen laén keuh. Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Init pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam i jameun. Hai ureuëng bloe bajée kutang i jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugét-gét akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh gét akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana gét akai, tanyoe hana gét akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Meupeutang meurumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap droeneuh. Jadi na arwah laén ku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe, man peujeuet meunan krot that muka. Hana sapeue na, lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, meulayeue mugreb kudong sapu tana lam rumoh ban saboh rumoh. Lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh sagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, apé saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut, lalée ngon YouTube. Akhirnya i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that na gisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuk tantang nyang pasti nak tanyong bak Abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan teuk. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai kan meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Tanyoe aneuk teuh ureueng kaya Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, kan meunurot nyan ikirém. Ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk teuh kan ureueng gasien, keupeue ta ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe nyang leumu upok kado bena raya, ban tabuka dalam AC dalam, kompor gas dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri patai kheun black cover, ya kan. Ban meugeujak ureueng gasien, kado rayeuk, ban taeu dalam kon glok rah jarong ku. Ban taeu cumèh lé sampoe rupanya ka lhèe geupakèk keudroe geujok nyoe. Meunurot nyan ku. Ban keuneuk jok beuleubeh igeut nyan pih hana, ya kan? Geu-eu geurah-rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado keudeh saboh. Hana mangat kah ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan cit ku. Aneuk teuh tajak, tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Ma meunyoe na imeukat méuh teungku sigaga ka ipuwoe méuh. Imeukat HP, ipuwoe HP. Ka meunurot nyan, meunan cit arwah ku. Nyang woe na Qul Huwallahu Ahad, na Samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah teuguwoe teungku meuapi-api. Siap lé keudeh sagoe jih sigoe ngieng lé keunoe lagèe hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek likot teng lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh nami piep sabu-sabu ipiep piep keu kèe nyoe ikirém. Kèe-kèe raan meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureueng chik tajok aneuk bak peundidikan supaya teuh maté meunurot nyan ikirém. Hana gèt aneuk teuka ka hana gèt ikirém. Imupakè aneuk meunurot nyan ikirém. Imupat aneuk meunurot nyan ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama, teuntèe agama, imudoa sabe nyan ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugöt acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugöt lé Allah Taala teungku hablum minallah wa hablum minan nas. Dua boh sagai hubungan tanyoe udép lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugöt tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureueng lam gampông nyoe beuh neupeurati. Tapi bèk neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh, ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureueng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureueng toe ngon Allah, jaoh ngon manusia, nyoe gèt cit ureueng nyan. Meusi ka na ureueng model jameun ku geuyak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureueng ramé-ramé, geuyak duek lam glé keudroe geuyak ibadat. Geuyak ibadat, nyan ureueng nyan seunang cit toe ngon Allah. Toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureueng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugöt jalan keuluar lé Allah, "wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureueng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureueng mantong lagèe nyan? Langka, tapi na ureueng di Aceh. Na sidroe ureueng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék honda nyan, honda rayeuk nyan jak lauteun nyan putai kheun. Lagèe camping-camping nyan keunan, ureueng nyang, ureueng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteun keunan. Nyoe jak teungoh honda. Rupanya geupeugah lé gobnyan teungku, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh peureulak sang. Payah keubah honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak. Bak teungoh glé nyan na ie mancur teungku, putai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watèe jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteun nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureueng nyan cukôp trép ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe. Hinan lam uteun nyan tinggai. Geupeugöt balèe-balèe. Watèe awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bèk meulhon-meulhon hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bèk peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe teumpat seumayang. Lam uteun tinggai geuh ureueng nyan. Nyan. Ie ateueh peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn tupak cit, ureueng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureueng mantong lagèe nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keujeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watèe geujak lôb lam guha. jak duek lam guha Nabi kan, menjauhkan diri daripada manusia sampai itreun "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq" kan. Ya, lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan Teungku tapeujauh droe, toe ngon Allah, jauh ngon manusia, ureuëng nyan mantong gét. Na ureuëng Teungku ngon Allah jauh, ngon manusia toe. I Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukup toe. Igat nyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma igat nyan ngon Tuhan sagai jauh. Asai ka ibang meuseujid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Meubroh keupada geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabe-sabe nan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyan gobnyan nyan adak hana péng, raseuki mudah. Pakon ngon manusia toe. Keudroe geuglang. Geuduek na bak keudè keudroe. Sa, geuduek bak keudè, tamong lé gob. Keuban, peue neujép ié? Jép cit thot. Aboh teh saboh. Sa, jok teh. Nyan abéh teh nyan ka duek peugah haba, ka teungoh malai tamong lé ureuëng laén. Peue neujép ié? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyoe neujép meulakée. Kupi saboh thot. Bunoe sang-sang kon ié. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujeuet gob bayeue. Ipeutaba lé ureuëng laén neujép ié. Bak lheueh tanyoe, ha, empat mata, rukok ka bitibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé deh, siat muda cukeh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak. Tapi tokok bak. Ya, meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe, na Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak-jak u krueng keudroe geuh. Igat nyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco han ék tempe geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh, ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Pane aneh Teungku mak geuna ayah hana sagai. Peue aneh mi Sungai Paoh na keujadian. Mak mantong yah, ya, aleh pat konek ata simalam nyan. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Pati na lhée macam. Na nyang na mak hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon? Peue hanjeuet meu Nabi Adam pih jeuet? Hana mak hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah yah, nyang bak neuduek-duek meusadeue bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Bak neumeusadeue bak bintéh pageue nyan. Oh, preh ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Ya, neukalon geupeugét Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugét tanyoe manusia rupanya beumeunyangkot ngon manusia geupeugét. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk ngku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe? Karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe geuh. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata konek simalam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh ka meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, neueu tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Paoh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Paoh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lôt lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok, jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh barangkang neuheun, hana pat éh neuh rumoh. Nyoe na becak yah sampoe le lam becak teungeut, hana teungeut rumoh, ku hana pai. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh beuteuet ku, ha, neukalon. Rupanya na ureuëng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watée ka na aneuk saboh teungku peureulée beuna dua, watée ka na agam beuna inong, ya. Ha, watée ka na aneuk malah kôb ramé ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watée ka na aneuk tanyoe, peureulée keu aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawen. Na ureuëng peukawen aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bék jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilong pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua kah hana payah pakai jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teurepai-teurepai kadang tapeugét kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugoe-goe kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutae hai lé, tapi tacok nyan peugét nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhée ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakée meu'ah beuet takah. Tapeugah lom hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya ka na ék sép ngon meulintée nyan. Han, maka beuna cucoe. Ya, keu beuna cucoe malah na aneuk tanyoe ka lheueh tameukawen, tapeukawen 5 thon ka. Sampoe sidroe ureueng inong uroe jih engku ka tuha geuh. Watée geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan, lôn duek sampoe ngon nyan. Geutunyok nyan meulintée lôn engku geupeugah. Kok treb kan engku na ka 10 thon hana cucoe lôn, lôn engku kok bangai, geupeugah bangai keu cucoe. Di meulintée geutinggi-tinggi meunan ié teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cucoe bangai, tantang peugah cucoe lagée peugah timphan ipék-pék meunan. Allah ya Rabbi. Lagée pura-pura dakwah Meulayu. Nak woe lagée ni. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka? Hana. Watée ka na cucoe, cucoe nyan dudoe peureulée peukawen lom. Ka peureulée peukawen cu, ka aneuk gob lom neukalon cucoe gob. Aleuh nyan teuka na cucoe beuna putai keu lheueh cucoe peulom cah munyah deh. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulée cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada manusia dalam hubungan udeb teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat tanyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh, geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepadamu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Allah. Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami teungku ka kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar ka meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, ya, gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ureueng tajak, teungku pane aku, teukheun pane saya, kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami nyang kamoe teuh nama anggota mesti lagée kepolisian, Kapolsek, Kapolsek peugah. Kami dari Kapolsek mengingatkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé engko. Tapi watée taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bak iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in, dan akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh tetap na'bu. Tabaca doa, "Rabbana atina." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meu Rabbani atini teuh. Ya, ni menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya, hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong Teungku bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe Teungku bukan hari kemenangan, malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar hari raya. Ci neu-eu ureuëng uroe nyoe, asai ka uroe raya Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhée di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom, nyo kan? Tempat-tempat wisata peunoh Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lheueh Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Labu puta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu uroe jéh di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh. Masya Allah, Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugöt la, man ilôn pakai teupeu Teungku sira lewat. Sabab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh laôt kiban taeu. Na nyang ipeugöt lagée puta di Australia, puta ipeugöt di Paris, ipeugöt nyan meunan. Nyang saboh ka ipeugöt Menara Kembar lagée atai Malaysia. Ukeunan meutamon ureuëng, ya Allah, Teungku, han tajia-jia. Blang Geurutée, masya Allah, uroe raya Teungku, u mangkok yo Blang Geurutée. Arab hai tieng Geurutée, peunoh moto, peunoh ureuëng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi Teungku. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran Teungku? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah. Meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam. Hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Barosa Teungku, corona tôb ureuëng macam dum uroe nyoe Teungku, barosa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po Wulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineukawai lom Wulan Guritno sôk siluweue keutat, ureuëng laén tadrop. Ureuëng laén i WH han jeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana doa lé syariat Islam berlaku, hana doa pakai. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang teuh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit tanyong bak pak polisi. Ha? Watée hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneuen, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah dua boh peraturan, ha, dua pakai. Ladôm belok, jalan belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka han jeuet, ladôm teupat jeuet, han jeuet belok. Nyang gura watée Pantai Labu, lampu mirah, hom mirah, kuneng, ijo, ureuëng meusak-sak aju na lampu gura. Nyan pih lom hana doa peraturan. Ini Pak Geuchik bere akhé mati ka pengalaman nyan kali jak-jak. Tadong lampu mirah ibu khem. Lampu mirah tadong, itin likot tin, tin, tin. Nudong lain, buta kan jak aju keudeh ibu. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju. Nah, alah hamba ti ilong alah moto nyan tajak, dan tajak moto gerobak, tabeuet ban lampu mirah, tati lam moto taba aju keudeh, mabah na berlaku. Ilok sukon lagèe nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudéh keudroe. Hana peurunoe. Nah, kalon. Hana tu'oh lé peraturan lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalan. Habéh ibadah tu ubena. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Maka Iblih ka meunang ko. Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin. Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis sungguh, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang geupeugah lé hadis Nabi, "Kami akan menghancurkan mereka," nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha." Akan tetapi Allah Ta'ala, "Qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuamphon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuamphon desya keupeue droeneuh klik?" Itu oleh bos kiban beda klik. Watèe meusapat lam nuraka singoh, lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana roh. Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk-aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam uroe raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém lai Iblih nungku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng toe. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon. Ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob i seumayang ideh meuseujid teungoh traweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung! Pum! Subhanallah. Ciu! Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu dia. Ciu! Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Ci Iblih ku. Nyang nan tu soe Iblih. Nyang pertama ci awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, ci ka ipoh kèe tu. Nyoe meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh ngku. Nyan tameukat teuh laén hai tem bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe mercon meukat nyang pang. Pam peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyan sakét até ku laén ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Modal beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gét, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribée, dua goe tot 150 ribée, trok 300 ribée, habéh seumalam 350 ribée, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribée hai deungoe. Trok keunoe ukeue siap trok céléng. Ni lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gata nyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot meureucon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue tanya, aneuk miet, nungku aneuk miet padahai gata nyan tot aneuk miet sampai. Meunyo nyan aneuk miet teuh gata nyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bék meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubit-ubit lagée nyan ka i Arab, meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok ju bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudée. Ijak aneuk idong bak teras keudée, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureuëng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah-seudeukah. Aneuk i, meunyoe teukeudi na ureuëng meuninggai, awak Arab teungku icok aneuk teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyak bék, oh, ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureuëng jak bak jrat nonton. Ina bak simpang peuet duek-duek ureuëng kalon. Tao meuninggai, tao meuninggai. Ha, ka abéh na. Teungku imum luwa keunan baca teuleukén na. Ha, ka abéh deh. Tijik nyoe deh, beudeh jak woe. Ya, ni kalon. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watée buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe raya teungku si malam beungoh tom tum tom tum kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Akhirnya ipeulalé mai malam uroe raya, ci neu malam uroe raya, nak meudeh malam uroe raya. Seumayang taraweh di Sungai Paoh teungku, Sungai Paoh seumayang taraweh, malam phon ka han lé meuseujid kan? Ya kan? Han lé meuseujid, malah tanyoe ka plah-plah ka duson-duson nyang meulasah-meulasah, mungkin ka peunoh ureuëng meulasah malam phon. Malam keudua, malam keulhée, malam sampai malam terakhir malam uroe raya, mantong beurtahan ureuëng inong, mantong beurtahan dua saf, saboh saf teungoh, nya kan? Ya kan? Ha, ureuëng agam siteungoh saf, sampai malam terakhir. Nyan malam terakhir teungku malam uroe raya, malam final teungku. Istilah ureuëng kuliah wisuda. Istilah main bola teungku malam piala, cok piala. Tapi malam uroe raya teungku na ureuëng i meuseujid beulagée malam phon terakhir. Sebab terakhir di malam tu beulagée malam phon taraweh na i meuseujid uroe raya. Pa takeuwab. Ah, na ureuëng agam dua droe teungku. Teungku imum inong ngon aneuk miet, "Allahu Akbar, Allah." Tu oleh aneuk miet lagée, "La ilah." Itanyoe i rumoh kon ragu teuh, ro tatanyong jadeh uroe raya.